Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ketemu lagi. Saya mau cerita yang ada dalam buku saya, ya, yaitu catatan tercecer masa pandemi Covid. Saya mau cerita tentang Bang Pian yang pada saat itu memang awal Covid belum terlalu ketat. Warung nasi uduknya Bang Jaja yang didampingin sama bininya Pok Mile masih dagang, kumpul tuh pagi. Saya ikut di situ nimbrung. Ini cerita tentang ketika mulai 2-3 kali bansos, bantuan sosial buat warga yang terkena dampak Covid. Tuh pagi rame, ada Yakub, Soleh, ada juga Mat Pitak, Bram, dan lain-lain. Entah gimana, pas datengan Bang Pian, dia langsung nyerocos. Dia ngomong muki gile pada nih. Sembarangan banget, semau-maunya ngebagiin bansos, nggak ngeliat-ngeliat. Lo tahu gue kan di PHK, nganggur. Udah 2 kali nggak ada nama gue. Ini yang udah ketiga kali. Yakub tanya, tenang bang, sabar, emang belum bikin muka. Gila lo, rezeki bukan lo yang ngatur. Udah ada catatannya. Kan nama gue ada, gue warga sini, KTP sini, kakak sini. Gue nganggur, kenapa yang nggak dibagi? Gue rasa nih, si Ibrahim nih yang ketua Karang Taruna yang sok-sokan ngatur sana sini, kan diempat sama gue, gedek sama gue, dicoret kali gue. Entuh si Boim yang orang kelurahan tahu gue, masa nggak ditulungin nih gue yang lagi susah kayak gini? Bang Pian nyerocos terus. Kata Bang Jaja, udah lo makan dulu dah nih pagi sarapan, daripada lo pusing lo makan dulu ya. Apa yang lo mau, gue layanin nih. Bang, makan tuh penting, tapi saya mau cerita apa adanya soal kelakuan teman-teman kita. Imam itu yang orang pendatang dikasih, masa gue nggak dapat bansos? Apa ini pada? Kalau dari lapisan bawah udah begini caranya, yang di atas lebih gila nih mainan bansos kayak begini. Gue nggak demen nih caranya kayak gini. Sabar, kata Pok Mile. Sabar dong, ya sabar, gue ada sabar. Kapan-kapan gue diem aja nih, mumpung nih banyak orang gue masih ngomong. Lo bilangin tuh Ibrahim, si Boim, ya, Mam, lo kan juga kenal lo sama semua itu, lo bilangin dong, masa gue nggak dapat udah ketiga kali ini. Nggak lama, datanglah si Martin. Martin ini ya memang orang baik, tapi pan dia mualaf baru 3 bulan masuk Islam. Dia ikut nimbrung bicara, Bang Pian, Tuhan tuh lebih tahu kalau abang minta sama Tuhan, apa aja tuh bisa kita lakonin. Jangan kata bansos. Harta yang kayak gimana kalau mau dikasih, dikasih aja. Makanya saya minta nih sama abang, kata Martin. Hidup nih kudu ikhlas, sabar ngadepin ujian-ujian yang kayak begini. Bang Pian awasin tampangnya si Martin. Dalam hati belagu gile nih mualaf kayak gini mau ngajarin gue. Ini bukan urusan sabar, Martin. Ini urusan hak kewajiban dari para pihak. Yang wajib jalanin, bagiin, pegang tuh urusan. Nah kita yang berhak sesuai dengan aturan kudu dapet. Ya sabar kali abang belum kedaftar, besok kedaftar, sabar-sabar aja lah dikit. Mengkelap rupanya Bang Pian ini. Gua nggak ada urusan sama lo, nggak ada urusan sama yang lain-lain. Gua urusan sama orang-orang yang tukang bagiin, yang kenal gue, keadaan gue, situasi kehidupan gue. Kenapa? Lo jangan ajarin gue sabar, Martin. Lo jangan ajarin gue ikhlas. Di urusan igame, lo baru kemarin sore gue kasih tahu sama lo. Duluan gue masuk Islam, paham gak lo? Ingat tuh, jangan sembarangan aja lo asal ceblak ngomong begitu. Ini urusan yang sebenar-benarnya kudu kita angkat, kudu kita bilangin sama orang, jangan sembarangan. Kalau urusan agama, tuaan gue sama lo, lagian juga duluan gue masuk Islam, paham gak lo ya?